Halo guys, selamat datang kembali di channel gua Ozzy Nemo Gaming ID. Nah, gua di sini akan kembali lagi melanjutkan story 3.2. Di sini mengambil sudut pandang anak Sakuras. Tiba saatnya untuk menghadiri sidang warga. Dan kita akan menyaksikan akhir keputusan dari sidang warga. Oke, di sini Kainis yapping seperti biasa. Oke guys, buat yang nonton video ini jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Oke, kita akan lanjut lagi. Oke, kita akan bicara dengan tentang pembawa pesan untuk duduk dan di tempat kursi khusus. Baiklah, tunjukkan jalannya. Oke, sidang warga akhirnya dimulai dan kita akan menyaksikan keputusan. Lagi kita akan menyaksikan keputusan akhir dari apakah pengejaran benih api akan dihentikan atau tidak. Oke, dan di juru bicara kali ini akan diwakili oleh Painon. Oke, ini kayaknya orang-orangnya yang mendukung pengejaran benih api, tapi kayaknya meragukan performa Painon di tempat pembicaraan. Apa dia bisa menaklukkan Kainis? Oke, Painon mulai pidatonya. Di sini Painon menceritakan masalahnya yang mengerikan, di mana kampung halamannya Aegea di cerita sebelumnya pernah diceritakan hancur akibat gelombang hitam. Karena tempat itu dan semua yang ia naungi, semua yang aku cintai sudah lama terkena oleh gelombang hitam. Rumahku yang sudah tidak ada lagi.
うしたんだパイノ。みんな親友じゃないのかって。これがオクヘイマに迫っている危機、暗黒の潮の脅威だ。最悪のサンタイタンが滅びればオクヘイマは必ず黄金期に戻るとカイニスは約束したが、けど僕はみんなを落胆させてしまうだろう。なぜなら紛争の半身がいくら守ろうとも、国威の剣士フレイムスティーラの名はおそらく街中に広まっているだろう。紛争はその轟で僕たちにこう告げた。Oke, Painon juga menyampaikan kalau pencuri api sudah muncul lagi dan mungkin sudah tersebar ke seluruh gemuruh kota. 嘘つけ！そんな恐ろしい敵が近づいてんなら Oke, ini warga yang akan bohong kalau musuh yang sekuat itu sudah mendekat karena Okehama masih damai. その通りだよ。オクヘイマの素晴らしい日常はいつもと変わりはない。でもよく考えてみてくれ。この民会が、いやそれは黄金衛たちが立ち上がり最悪をオクヘイマの外に追いやったからだ。アグライアが禁止で君たちの平和な暮らしを守っているんだよ。元老院は彼女が神聖に蝕まれてみんなを見捨てると言った。だがなぜ彼らはアグライアを助けられたはずなのに傍観を続け、なぜオクヘイマから誰も口にできない事実を、その血にまみれた貪欲と恐怖と虚栄に埋もれた真実を僕が掘り起こそう。オクヘイマの悠久の歴史と威厳を背負う元老院、そしてかつて我々が誇りに思っていた民会は今や腐敗しきっている。dia mulai cari ribut sama senat, guys. おいおい、なんてやつだ。よくいいか、アグライアは今一人で南極に立ち向かっているんだ。ウジ虫たちが白昼堂々と謀略を練る中、彼女はこの世界に侵入しようとする悪に抗い生徒の暴力、彼女がオクヘイマの期待を裏切ったことは一度もない。だというのにウジ虫によってたかって非難され大きな屈辱を受けていいのだろうか。元老院はこの民会を強引に人と神の対立であると決めつけ人々をよく目を凝らすんだ。華やかな服の下に隠されているのは人の熱い心か、それとも害虫の毒か。心の中で答えが決まったらもう一度彼女たちに目を向けてみてほしい。君たちが冷酷だと思っていた半身が人間らしい輝きを放っているかどうか。どんな答えを出してオストラコンをどちらに入れたとしても心配する必要はない。なぜなら僕もアグライアもトリスビアスも君たちの忠実な盾であり続け、 Oke, di sini Painon berjanji kalau keterangan Kristos terlepas dari keputusan sidang akan tetap menjadi penjaga Okehama, guys. この誓いは僕たちの命が尽きるまで続き、そして未来の火を追う者たちに受け継がれていく。揺らぐことも消えることも永遠にない。いや信じられない。言われると。 Oke, pemungutan suara telah dimulai di tengah kekacauan. Para pemimpin perwakilan dari berbagai kota melempar potongan tembikar di tangan mereka ke dalam bencana. 火を追う旅の継続と火を追う旅の中断、両者の意思はタレンタムの天秤にか今この時点で票数は互角。 Oke, 完 jadi 璧な untuk sejauh 均 ini 衡を保っています。
suara yang kedua suara seimbang ya guys, baik yang mendukung pengejaran api ataupun yang mengharapkan pengejaran api dihentikan, suaranya seimbang guys. 予想通り。さあアナクサゴラス殿、あなた Dan の番で sejauh す。 untuk ini saat kali ini si anak saya doang yang masih belum まだ投票 memungut していな suara い ya 人は guys. いますか？あなたが最後の一人です。慎重に考えてください。分かっています。であれば構いません。あなたが常識に反するこの世界に Oke, tiba saatnya anak saya buat memberikan suara terakhir.よくできました、ファイノン。鋭い言葉で人々の感情をかきたてたのは、お待ちいただきありがとうございました。このアナクサゴラス、真語の受帝の七賢人および全ての学者を代表して神聖な一票を投じましょう。だが公平を期すため、金織殿、皆さんの前であなたに質問させていただきます。教えていただけますか？ファイノンの言う通り、結果がどうあれ、この厳粛な民会の決定を守ってくれるのですね。公平を期すため、あなたの判断に影響するような約束は致しかねます。 Oke, Agaya tidak Iya, tidak menjadikan apapun, 誠実なご回 memutuskan 答 untuk tidak ありがと menjadikan うござい apapun. ます。 Oke, tiba saatnya buat si anak saya untuk menyampaikan suaranya. 何やってんだ一体。重大な決断をするわけだし、グズグズしやがって。何様のつもりだ。時間がもアナイクス殿、どうかお忘れなく。第一に、私をアナイクスと Aturan 呼 nomor ばないで 1, くだ jangan さい。 panggil aku anak saya. Aturan nomor 2, 第二、 jangan pernah menyelaku. Dia minta 私の emas. 話を遮らないで。早く投票しろ。何のんきにやってんだ。 Oke, sebenarnya warga Okema sudah mulai tidak sabar guys. 世の中のあらゆる苦難 Oke, は sukses muncul そ lagi な di たの pikiran si 道 anak 具 saya. として利用されるのではないかと考えてし。体と魂が分離されたのは、こう、我が師サーシス、またはカ Wahai リプス、 sukses atau lebih 最後ま tepatnya で付き合っても Calypso, らいますよ。 temani aku dalam perjalanan terakhir ini. さあ、冥界へ。 Ayo kita pergi ke dunia kematian dan lihat bagaimana dia akan membuktikan jawaban dari pertanyaanmu dan mengukuhkan 彼 keputusanku. 女が潮の音をたどれば。 Oke, jadi anak saya kembali lagi guys ke dunia あ kematian. なたは我が教え子よ。 Oke, jadi dia bertemu dengan awal gurunya Hercules. 先生。運命とは不思議なものだ。礼拝学派は神を冒涜するものを生み出した。先生のことは尊敬しています。ですが、それ以上に君はだから私が受けた非難を気に病まないでくれ。礼拝学派の賢者として君を認めることは許されないが、 Sebagai seorang leader dari sekolah punjahan, aku berkewajiban untuk menentangmu. Tapi sebagai teman dan gurumu, aku akan katakan, pergilah karena kebenaran sudah ada di tanganmu. 胸に刻んでおきます。さあ、前へ進むのだ。孤独なその果てにたどり着いた時、
また Semoga 真理 kita の bisa 前で bertemu 会おう lagi di hadapan kebenaran. 約束します先生。サーシスがその思想を守らんこ先生のおっしゃる通りです。真理の前でまたお会いしましょう先生。何をためらってるのよ。さっさと投票したらどう？静かに。サーシス、見てください。今この瞬間、真理まであと一歩。Oke, tiba saatnya Anaxa untuk membuat keputusannya. 先生、あなたの推 Oke, 測が dia 証明され berbicara まし dengan た。 Kasores. Dia sudah mendapatkan bukti kuat yang mendukung hipotesisnya kayaknya guys. 感謝しますキャストリス。答えは明白です。私は火を追うたびに投票します。 Yeay, akhirnya perjalanan api terus berlanjut guys. Anaxa sudah menentukan pilihannya. 私は世界の真理を Dia 解き sudah 明かした mengungkapkan kebenaran dunia.天秤が傾き結果が明らかになりましたね。いいやライコス、待て。 Kayaknya nggak puas, dia menghentikan Laigus untuk mengumumkan ど keputusan. ういうつもりだ。正気か。 Udah mulai kepanasan お ke 前にふ jenggotnya. さわしい罰を用意しよう。私の言葉をまだ覚えていますか。これまでの演技はあいつらの愚かな火を追う旅。演技。いいえ、たとえ疑り深くとも私の誠実さは広く知られているところ。カイニス殿、どうやら誤解されているようです。 Kamu sudah memahamiku, kamu akan sadar bahwa aku tidak pernah tertarik dengan あな pemain たたち politik の yang 哀れな menyedihkan. 政治ごっこには何の興味もありませ Aksi ん。 sudut pandang semua itu cuma ucon bagiku, pilihanku tidak akan pernah berubah. 私こ Karena そ aku dan cuma aku adalah 唯 kebenaran. 一の真理なのです。カイニス殿、民が見ております。我々は民主主義の精神を貫き、私は見ました。オクヘイマがその運命を選んだことを。お前。どうやらまだ満足していない人がいるようですね。よろしいでしょうか、ライコス殿。ほう、元老の皆様、市民の皆様、静粛に。 Oke, シンゴの時勢のアナクサコラス殿から Anaxa ingin お話があるよう mengumumkan です。 sesuatu dengan warga sebagai saksinya. 皆さん、先ほどあなたたちはしかし残念ながら私はこの結果に深い疑問を禁じ得ません。 Oke, terlepas dari dia mendukung perjanjian api, dia masih ada sedikit keraguan katanya terhadap hasil ini. Soalnya karena itu jadi dia mau nantang keturunan Chrysos. Katakan padaku, siapa di antara kalian berani bersumpah atas nama Kephel bahwa era penciptaan orang akan memiliki akhir yang indah seperti yang dijadikan oleh para keturunan Chrysos. Dunia baru yang indah dan bebas dari malapetaka dan kegilaan. ケファレに誓って保証できる人も手を挙げる人はいないようですね。さて Tapi そこで沈黙してい para る warga あな nggak ada yang bisa あなたは menjawab この場にい pertanyaan る si 全員 Anaxagoras. 誓えます。それはできないのですね。それでは次。そう、間の抜けた顔をしているあなた。何言ってるんだ。役に立ちませんね。では得意げになっているあなた、お前保証できないのですね。わかりまし Oke, た。 setelah sebelumnya nunjuk beberapa warga tetap nggak ada yang 演 menjawab, 説をした akhirnya 当人にも聞 si かせても Anaxa らいましょう。 menanyakan pertanyaan itu kepada ど Painon. れくらい確 Di 信を持 ketemu って tadi いる sangat のです bersama か。 nggak? Seberapa yakin kamu membuat janji ini? 花井先生。このまま彼の劇を続けさせましょう。見てください。ファイノンやアグライアでさえ保証できないではないですか。
もっと馬鹿げているの。私以外にこの素晴らしい未来を約束できる者が誰一人いないということ。ただまあ心配することはありません。 Baik, kalian tidak perlu khawatir. Aku tahu kalian tidak bisa percaya. Itulah kenapa aku hadir di sini hari ini untuk memberikan 最後の kalian 授 satu 業をし pelajaran てあげる terakhir. ために耳を澄ましてよく聞いていてください。 Sekarang dengarkan 今 dan dengarkan baik-baik. Aku, Anaxagoras dari Grove of Opipani, dengan こ ini こに宣 menyatakan 言します。火を追う旅が約束した未 semua 来 yang は本 dijanjikan 物 oleh です。 pengajaran api itu benar. Painol Nazar dari adalah Aedes yogennya Aegis, Kefal setengah no dewa yang Hanshi. drama akan menggantikan エルシ Kefal, オンのファイナ akan ル menempa kembali Sono kita semua di dunia baru dengan kanzen memorinya yang lengkap dan utuh. 新世界で私たち全員を再構築してくれるのですから。なんだって。そう、火種を背負う Oke, タイ akhirnya タン si Anaxa Kako no menyampaikan kebenarannya 同じ era 火種を penciptaan 背負う ulang 黄 dan 金 hal-hal seputusnya yang menyatakan kalau Titan sebelumnya adalah keturunan Kresos di masa lalu, dan keturunan Kresos yang sekarang membawa benih api akan menjadi Titan di masa depan. そして私たち全員の魂は世を背負う親戚のもとで永遠に存在するのです。 Jiwa kita semua akan bertahan selamanya dalam keajaiban sang penopang dunia, dan semua yang berada di bawah perlindungan Kefal akan melangkah ke dunia baru itu. なんだと、生まれ変わってもお前らにひざまずけというのか。口を慎んだらどうだ。神を冒涜するネズミ。どれだけ人を惑わせれば気が済む。何を根拠。私の話を遮るなと言ったはずです。しかし聞かれたからには答えてあげましょう。 Pernyataanku didasarkan pada eksperimenku terhadap ケファ tubuh レの ilahi 身体を Kefal 使った実 sendiri. 験にあります。そうです。 Oke, akhirnya dia menyatakan kalau dia telah melakukan penistaan terhadap Kefal, 私は錬 dan 金術 yang を使って ditakutkan 自らの Hyacinnya 魂を terbukti. 神と融合させ、それにより最早期のすべてを Dan dasar benar semuanya. Dengan persetujuan terselubung dari Kainis dan Senat, aku menggabungkan jiwaku dengan dewa melalui alkimia dan mempelajari kebenaran di balik era penciptaan ulang. dia ini yang persetujuan terselubung dari Kainis dan Senat itu benar-benar tipe musuh lihat, guys. 何を言ってるんだ。それって冒涜だろ。 私 Aku 卑 penista 劣 yang で keji 恥ず dan べき冒 malang, 涜者は pantas menerima hukuman mati atas dosa-dosaku. そして私の後ろ盾と Dan なり Senat yang memberiku izin untuk membantuku melakukan 特 kekejian 進の ini 罪を果 juga たす harus 手助け dihukum をした元 bersamaku. 老院も同罪でしょう。そんなカイニスもオクヘイマを裏切ってたの。 Bahkan Kainis pun mengkhianati Hokema. Oke, dengan pernyataan anak saya tadi, Kainis dan Senat reputasinya udah mulai turun, guys. 罪人のなしたことなど一切知らん。その罪は元老院とは無関係だ。ライコス、貴殿は尊き神霊の慣習でありながら元老院が汚名を着せられるのを黙って見ているつもりか。もし汚職が事実であれば潔く認めるべきです。ですがそうでなければ心配する必要はありません。カイニス殿、民を愚弄した者は必ず報いを受け、誓いを破った者は必ず滑稽に処される。この美しい都市国家とその民を尊重すべきかと。お前、カナオリのアグライア殿、タレンタムの公平とケファレの正義をもって判決を下すことを願います。オクヘイマ法典に基づき、今の状況では半身であるあなただけがその権利を有しているのですから。 Oke, Aglaia ditunjuk sebagai
pemimpin dari penghakiman atas hukuman yang akan diterapkan ke anak Sagoras. 元老の皆さん、市民の皆さん、先ほどシンゴの呪帝のアナクサゴラスが語った内容は、まず奥平魔の元老カイニスと Oke, 神霊の監修 pertama-tama ライコスの ketua 汚 Kenis 職によ dari り Okema dan Laigus 身体は Sampurahi 深刻な dituduh 冒涜 melalaikan を受 tanggung けたとの告 jawabnya 発 dan がありました menggunakan hukum sehingga berujung pada perusahaan terhadap dewa. タレンタムとケファレの名におい Dalam て nama Talaton dan Okema Kefir, Okema akan membentuk sebuah 7つ komite 目の sebelum 選考の waktu 時までに praktik ketujuh untuk 委員 melakukan 会を結 penyelidikan 成して dan 調 mengungkap 査を行 hasilnya い pada publik untuk その penghakiman 結果を開 selanjutnya. 示しましょう Oke, keputusan pertama Aguilera disetujui oleh semua warga. また Lalu, シンゴの呪帝のアナクサゴラスは anak 自身が Sagoras ケファ telah レを mengakui 冒涜したこ penistaan とを terhadap 告白しましよってタレンタムとケファレの名において dalam nama Talaton dan Shikei ga Kefir, shikkou kedua saremasu. berhak mendengarkan suara massa Desu sebelum ga, dieksekusi untuk sono mae, kesempatan memperoleh pengurangan hukuman kassai touhou dan shidai kemungkinan pengampunan. 原型 Tapi kayaknya warga pada mengharapkan 先生 si anak Sagoras cepat dieksekusi mati.どうなさいますか、カナオ。何を迷っているのですか、アグライア。それでは満場一致によりタレンタムよこの者に死の運命をもたらしてくださ Oke, い akhirnya diputuskan kalau si Anaksa dihukum mati atas penistaan yang dilakukan. Oke, kita kembali ke sudut pandang Trailblazer. Oke, tanpa sadar kita sudah berada di tanah kematian, guys. Lautan bunga. ここはどこだ。改めて Oke, 自己 di 紹 depan 介 sudah をし ada ましょう。 Castorais. Izinkan aku perkenalkan diriku lagi. Aku dikenal dengan nama Castorais di dunia fana. 今 Dan は kini 死の aku 半 berdiri 身であ sebagai り setengah dewa kematian, タナトスの sisi hidup 生 dari の一面を Thanatos. 担っている西風の果て。私の冥界へようこそ。 Mama, akhirnya karakter aku tamat. 相変わらず元気ですね。知っていますか？この花の海にある一輪一輪の戦果はタナトスが死の主である私はこの穏やかな世界でこの子たちが芽吹けるように属性に生と死の秩序があるようにこの花たちも命の果てを迎えると枯れて散り土に染み込みやがて小さな雨となり大地へと降り注ぎます。しかし残念ながらオンパロスはもう次の花が咲くまで待つこと世の亡霊をここに導いてきた死は今や私の指先に絡まるさざ Sekarang 波と kematian な ada りました。 kekuatan di ujung jariku ですが yang memimpin jiwa aromatik sini. 私 Tapi は aku 冥界の扉 akan を buka 開け gerbang dunia kematian dan mengembalikanmu ke dunia fana. 聖者の世界へと返します。その代わり皆さんのこれまでの努力が Sebagai gantinya, 水 tolong 泡 bawa に帰 benih さぬ api よう kematian bersamamu dan selesaikan 死の火種 perjalanan を持 api. ち帰り Kamu tidak akan kembali. Ya, sama seperti setengah dewa lainnya, aku akan tinggal di sini dan menerima takdirku. 自分の運命を抱擁します。ただ迷ったものを人間界に送り返すのは
決して容易なことではありません。死のささやきは甘美で穏やかなものですから。今回のことは特例だと思ってください。全力を尽くします。そしてこの生涯で唯一救える命のために。 Aku akan lakukan yang terbaik. ええ、ご武運を。こっちこっち。振り Oke, 返らず前へ di 進め。 sini kita sudah isikannya kita sudah 行き masuk なさい。 sudah mati dan 列車 masuk は ke いつ dunia も kematian あんたのそばにいるわ。 dan 信じているぞ。 kita akan berusaha untuk bertahan godaan kematian dan tinggalkan dunia kematian. Tadi di sejarah ada memori kita sudah mendengar Max dan Hank, Himeko dan Well di pikiran kita. Oke, kita akan lanjut untuk menyelesaikan perjalanan terakhir ini untuk meninggalkan dunia kematian. Oke, ada serpihan dari Kafka juga. 私たちの道はいつかまた交わる。 Ini ada foto dari Firefly juga. Semua ingatan ada di 胸を sini. 張って僕たちと一緒に明日を目指すんだ。 Di sini ada juga ya, Asahi sini no Noru Hou Rie dan Tomokan Aglaia. Di sini Aglaia juga. 進め。お前の Mide, 勇気を見せてみろ。 majulah, tunjukkan padaku keberanianmu. 相棒。僕と一 Bukanku, 緒に。 kita akan bersama-sama menjadi pahlawan. もうすぐだ。 Hampir sampai. Castorize. やっと。ありがとう、キャストリス。ここまで来れば大丈夫だよな。最後にもう一回花の海を見とくか。 Pilihannya ada 5 dan semuanya sama. Jangan lihat ke belakang, teruslah memandang ke depan. Acara muncul, guys. 恐れることはない。その道の果てに Jangan は takut, ada secercah warna merah yang akan menunggumu di 一 ujung 抹の赤 jalan. が見えるから Aku kangen mati それ sama を追いか Acheron. ければ Ia おのず akan と memandu 進む dan べき menerangi 道 jalan が分か keluar. る Dengan begitu, kalian pasti Sushi bisa Saimon. berkumpul kembali di bawah kehangatan あ sinar なたたち matahari. はきっと太陽の下で再会することができる これは Oke, semua ingatan menjadi あの satu. 影と声は一体。 Sebenarnya bayangan dan suara-suara ini itu apa? それはあなたが生きてきた証よ。 Semua ini adalah bukti bahwa kamu あ pernah なた hidup. の魂、記憶、 Ini suara 歩 men, んで guys. きた道、そして帰るべき場所の方角。だから歩みを止めずに前へ進んで。あの子の犠牲とあなたが経験してきたすべてを。こっちよ。 Sebelah sini, teman. Mem, 私の手に捕まって一緒にお genggam 家に帰 tanganku. りましょう。 Ayo kita pulang. Selamat tinggal dunia kematian. Selamat tinggal, 開拓を Castorize. 続けるんだ。 Biarkan perintisan berlanjut. Oke, akhirnya kita berhasil dihidupkan 戻って kembali. きた。 Akhirnya aku tahu kamu pasti きっと berhasil. できると知っていました。あなたの魂は無傷なままです。
それはオロニクスの最後の祝福なのでしょうか。それともあなただけの奇跡。 Suara Kesuris agak bergema. Itu kayak karena dia berkomunikasi dari dunia kematian. 言葉では表現しづらいのですが、運命が再びたどるべき道を最後まで Mungkin 歩んだ dia からで telah しょうか。 sekali lagi mewujudkan dirinya, atau mungkin hukum dari dunia luar angkasa yang Ozzy kenal baik telah menjalani pet takdir sejak awal. その謎はすぐに解けるものではないようです。半身になるのはとても不思議な感覚です。あの予言をまだ覚えていますか。 Apa kamu masih ingat ramalan itu? Menuju lautan bunga, jiwa-jiwa orang hidup akan menghangat gunung harimau, dan setelah sebuah pelukan ada putusan abadi. 私はその予言に自分なりの解釈を追記する。そのために全力を尽くすと私も Akhirnya aku juga bisa mengakhirinya dengan indah, 最も seperti 美しい selayaknya. 姿でずっと叶わなかった願いをついに叶えることができました。私たちが触れ合い抱擁を交わすことはもう冷たい暖かな体温でこの大地に愛をまくものになるのですから。西風の果ては寒いですね。 Oke, Pollux dan Castle 最 Rise. 後にもう一度あなたのぬくもりを借りても Sebelum Castle Rise kembali ke dunia kematian, dia memeluk 願いを叶えてくれてありがとうございま untuk す。 terakhir kalinya. Sebelum akhirnya dia kembali ke dunia 私は kematian. 人々の言う悲哀の地に向かいます。ですが私はこの心の鼓動とあなたからもらったぬくもりで冥界を慈愛に満ちた魂の帰る場所に変えます。一瞬の抱擁ですが、 Meski これ singkat, は pelukan ini 私が adalah 生きて bukti い bahwa た aku pernah 証で hidup. す。さような Kalau ら。 begitu, sampai jumpa. Semua kita bertemu lagi di dunia baru. Selamat tinggal, Castle Rise. Saat ini di Okema, 先ほどの滑稽な一 waktu 幕 kita こそ megah, dan di あ masa な waktu た itu が adalah 生 yang 涯 kamu 追い kejar 求め selama てきた ini. ものだったのですか。ええ全てを捨てたのは今日。それよりあなたの行動は実に想像通りでした。腐肉にたかるハエのようですか。そこまでは言いませんよ。しかしあの最後の言葉、あなたは片目を失ってはいますが、視野は誰よりも広いので。ええ、数千年も燃え続けてきたことで私はもう灰も同然 Benar, です aku から。 sudah lama terbakar menjadi abu selama 1000 tahun 最後の terakhir. 敵 Hanya dia yang mampu エーグルに匹 melepaskan 敵する kepada ほ api どの yang 炎を menyayangi 出 musuh せる terakhir の kita. はファイト Akuilah. これが最後の機会のようです。あなたの火種と共鳴させてもらっても。 Apa aku boleh beresonansi dengan benar milikmu, ど Aglaya? うぞ。まさかこれほどまでに魂が薄くなって。そうしなければならない理由があるのです。ファイノンが予言にある指導者になるまで私は火を追う旅を続けさせ皆をうすうす感づいてはいましたが、なんとも皮肉なものです。もっと早くこのように話し合っていたら。しかし理念の違いはあれどこの件に。ファイノンのことですね。ええ、彼は生まれながらの英雄。人の心を見抜く力はあなた以上です。ただ押村区 Sayangnya dia はモ adalah ネータに yang 呪われた oleh 男だということですね。 Nestia. まあ彼の派手でおぞま Tapi しい美 menurut 学 aku は dari あなたたちの luar 再 biasa 創期の rumit 邪魔にはならないでしょうが。 mengulangi era penciptaan ulang.
Kenapa sih Misty yang ngutuk si Paimon? 運命の果てで同じ結論にたどり着くとそのような反応を見るとアグライア戻ったぞ。 Oke, Agale, kita hanya sudah bertemu dengan Agale dan Anaxagoras, 炎から semua 蘇 ada di った大 sini. 英雄を迎えよう。 Ayo sambut Ozi 96, pahlawan hebat kita yang bangkit kembali dari abu. 先ほどの会話を聞かれていなければよいのですが彼を批判するのは昨日今日に始まった。 Oke, kita sudah mendapatkan benih api kematian. Saatnya kita akan masukkan benih api kematian ke 凱旋 air mancur apa gitu, gua lupa. キャストリスの姿が見当たりませんがどうやら彼女は私の証明だけではなくあなたたちの使命も果たしてくれたよ。 Dia akhirnya mengerti asal-usulnya dan menyelesaikan ujiannya. 運命は変えられませんでしたが自身の女子誌に最後の言葉を添えたのですね。師匠信託の栄唱をお願いできますか。開拓者私たちの代わりにそのあなたは彼女が数千年と生きてきて唯一救った命です。あなた以上にこの尊い役にふさわしい者はいないでしょう。 Kalau begitu, ayo mulai ritualnya. Oke, kita akan menyalakan benih api kematian Thanatos. 本目を向けたまえ帰還せし神々遥か彼方より眺める神々よ。暗淡たる手は昔日の名を思い出しました。タイタンと手を取りし者は亡者からよみがえり人の世に帰った旅人時を刻む闇よ。荘厳なる12のタイタン世界我らここに神聖を求め肉体に黄金の血を注ぎ信託のため喜ん天外から来た開拓者よ前へ私たちと一緒に Wah, nge-lag nih. Oh, untung aja udah 火種 nambah. を捧げ Serahkan benih api 空 dan に ukir 星を bintangnya di 刻 langit. んであげましょう。 Sampai jumpa, Casterized. Kita akan serahkan benih api kematian Thanatos. Oke, bintang kematian sudah, konstelasi benih kematian sudah bersinar. 正確には死と Lebih 生です。 tepatnya milik kehidupan dan kematian. あれは Oke, Casterized muncul lagi dalam bentuk memori, gemak bentuk gemak ilahi. キャストリスか。いいえ、ただの神聖の反響でしょう。 Itu bukan, itu hanya sebuah gemak ilahi seperti dia datang untuk ujian. Gumaman Titan. Kemudian Casterized menghilang, guys. Gemak ilahinya. なんで 今のは Itu タイタンの adalah bahasa 言葉 para です。 Titan. キャストリスいいえタイ
dia bilang, 冷たき死を照らし aku ま telah した。 menerangi banyak kematian yang dingin. 進んでください。 Teruslah maju karena jalanmu menuju masa depan cerah dan apinya abadi. 永遠に消えない炎があり。どうか Jangan lupa, 最後はこのようになります dia か。 drama sekali. Sepertinya sekarang giliranku. 止めはしません。先生、今さらそんな顔をする必要がありますか。さっさと処刑を終わらせましょう。 Oke, saatnya untuk eksekusi anak Xagoras. Eksekusi mati. 私の真相先生はいつも僕には理解できない。 Aku tidak mengerti, kalau teorimu benar, kamu akan kehilangan semua memori masa lalumu begitu kamu menjadi Titan. Apa gunanya menjadi dewa? 意味ならあります。たとえ本当に自分 Kalaupun が aku 何 lupa 者か siapa を diriku, 忘れたと tapi して aku も masih akan memiliki otakku yang cerdas. 前世の記憶を取り戻すなんて簡単なこと。それでも先生が民会で言ったことは理解できない。そんなことはありません。我らは一体何者なのか。黄金衛とは未来のタイタンであり、ではよく考えてみて Jadi くだ kita さい。 ini apa bagi manusia 世 panah? 界の本質である Hakikat di 魂。 dunia ini, jiwa semua Sono orang hitotsu adalah hitotsu benih-benih kecil tak kasat mata 世 yang 界に menyimpan 対 rekaman する memori 誰かの setiap 記 orang 憶 tentang が dunia. 一部記録されています。 Adalah tunas-tunas yang tumbuh dari Sorewa benih-benih marude ini menjadi pohon-pohon 目に besar. 見えない。それは知性の種の意味。その通り。私たちの体は誕生した時から世界種が環境の影響を受けるように私たちの姿も私たちの存在を消すには世界が滅びるほかない。それがあなたケファレの子です。 Orang itu adalah kamu, anak 世 Kephel. を背負うタイタンの意味ですから、この世界の全てを背負って生きてください。そして私の理論に恥をかく。全ての人々を導いて。よろしい、ここまでです。さようなら。また来世で会いましょう。ええ、さようならヒポクリテス。サーシスがその思想を守らんことを。 Berhormat padanya dengan cara yang sama. サーシスがその思想を守らんことを。高貴なるタイタンよ、満足されました。ああ、ここに宣言しよう。真吾の受帝の Dengan 地 ini 中 aku 学 bersumpah bahwa ア aku ナ telah クサゴ menyaksikan ラスは anak Xagoras dari sekolah Lisei benih no kecerdasan shiren wo telah berhasil melewati norikoeta. ujian rasionalitas. ゆえにこの言葉を授けよう。そなたは至純なものの終点を超え腐敗に満ちた苦悶の闇へとか。それが信託ですか。単にサーシスよ、あなたも所詮は。そなたは至純なものの終点を超えたのだ。感謝します。しかしまだ一つ Oke, Xerxes 疑 tapi 問が masih あ punya る。 satu だ pertanyaan. と思いました。何でしょう。もしかしたら人々の記憶があるからこそ Seperti yang 我 kami らと katakan, 世 kita dari 界 dunia そ ini の terus も hidup のが melalui 存在 memori orang な lain. らば最初 Kalau の memang 知性 begitu, の dari 種 memori は siapakah benih kecerdasan Dari pertama yang muncul? Mana aku 知る tahu. 由もありません。ですが私も気になります。ここは後ろにいる人の子たちに Oke, saatnya eksekusi mati anak Xagoras, anak Sah. Dia akan mencabut jiwa benih api dan jiwanya. Berbahagialah, Xerxes. Aku akan membunuh keraguan di dunia baru dan jiwa. Dan kini tujuan telah tercapai. Sekian.
心して。彼女はまだ生きているわ。 Oke, setelah 3.1 dia tidak ditampakkan, sekarang akhirnya kita kembali ke Express. 列車が彼女を拾った時も同じような。ええ、確かに状況は似てるわね。それでも彼女は自然と目覚めた。氷の封印から目覚めた時、美月ちゃんは記憶を何一つ持ってなかっ Saat Mars た。 bangun dari dalam es, memenuhi 最悪の事態だけは terhapus 避けない habis と。 April melakukan persiapan untuk あん mencegah な hal ことは seperti itu lagi. 二度と起こってはいけないわ。 Oke, jadi Himeko mengkhawatirkan kalau Mars bangun dia akan lupa semua ingatannya bersama Astral Sorry. Express, guys. 診断結果を聞かせてもらっても？確たる証拠はないけれど、美月さんの記憶は Memori 何 Mark 7者 telah かに縛 dibajak. られている。縛られている？ええ。姫子さん、想像してみてくれるかしら。生物学者じゃないからよくわからないけど、ウェンワークには記憶を1秒すら保てない魚が存在するって。いいえ、記憶を保てる時間が短いのと、記憶機能を失った個体は Individu yang kehilangan kemampuan untuk mengingat akan jatuh ke dalam ketiadaan. 空っぽ？この宇宙のすべては記憶によって解釈できるわ。過去は憶室で構成されており、未来はいずれ過去に転換される可能性だから、運命の力により記憶機能を失ってしまえば、その人の Oleh 実 karena 体 itu, まで ketika も seseorang 影響を terpengaruh 受け oleh てし pet まう。 tersebut dan kehilangan kemampuannya untuk mengingat, その fisiknya juga 現 akan 象の terpengaruh. 特徴の一つが Kristal es ini adalah ね manifestasinya. え、ブラックさん。これまで深く追求はしなかったけど、私たちをオンパロスに導いたあんたは頑なにその目的を明かさなかった。記憶の収集 Oke, は Himeko 納得 menanyakan できる niat 答えとは言えないわ。 Black Swan sebenarnya menuntun kita ke Amperius. 姫子さんは私を疑う。気を悪くさせるつもりはないの。私はただ仮説を立ててみただけ。どうやら身の潔白を証明しないといけいいわ。本当の理由を教えましょう。実はオンパロスにはある特別な意義があるの。極端な理念を持つ一部のガーデンのメンバーからすると、それは Bagi beberapa pemakai dari Garden of Course yang memiliki pandangan ekstrim, tempat itu adalah contoh yang sempurna. 完璧な判例？ Contoh yang sempurna dalam hal apa? ガーデンの鏡でしか映し出せない世界。 Dunia yang hanya dapat dilihat melalui cermin Garden of Recreation, berarti Memo Keeper memiliki hak untuk menyimpan dunia tersebut dalam koleksi pribadi mereka. Kalau para pet Study Remembrance itu berhasil mengungkap rahasia Amperius lebih dulu, mereka mungkin akan mengerahkan ambisi liar mereka dan membentuk lebih baik dunia menjadi wujud yang serupa. つまり私たちを説得して列車をこの聖域に来させたのはオンパロスの秘密を暴き。ええ、これまで内緒にしていたのは。でも世界を作り変えるなんて簡単なことじゃないわ。思うにもっと大胆に考えていいわ。私が言っている人。 Orang yang kumaksud bukanlah individu, mereka adalah sebuah organisasi yang sudah melekatkan diri pada jari 一般 kelingking の指令 Fully. よりも美月ちゃんの記憶を縛っているのは確信はないけど、彼らならできるわ。美月さんの境遇は気の毒だけれど、私が持ちかけた取引は公平。姫子さん、今は協力関係を続けるのが。 Black Swan kayaknya terkejut apa yang 何 terjadi. が起きたの？ Aku tarik kembali perkataanku tadi, Nona 先ほ Himeko. どの言葉は私の提案した取引があなたたちを不測の事態に巻き込んでしまったわ。 Sampai kesempatan sepertinya aku sudah melibatkan kalian dalam bahaya yang tidak terduga. 状況がええ、不利。その視線が一 Fully. 瞬。 Pandangannya baru saja menatap Amperius. Oke, di sini kita berganti ke sudut pandang Herta. ただのメモスナッチャーのくせに頭の中、それに
彼女の潜在意識 Kata にも Ampores muncul di alam bawah こ sadarnya. の女性はそこについては話せばな。何内緒話してるの？丸聞こえなんだけど。それは失礼した。それでええ、頼んだのは請求列車の方だし、ちょっと第4の鏡を使ってメモスナッチャーの頭を Oke, 隅々まで探 Darta った tadi 結果、 menggeledah Kanari no otak Memo syukaku nga Snatcher yang atta dia wa. tangkap waktu itu. オンパロス、あいつ以外にも Bukan そ cuma の dia 世 yang tahu 界 tentang に Ampores, 興味を持っ banyak てる Memo メモ Keeper キー juga パー tertarik は dalam tempat で itu. 彼女の意識ライブラリを検索してみたら永遠の地 Aku memiliki Kyozetsu kesadarannya dan no Chi, menemukan beberapa istilah ガーデ berikut. ンの秘蔵とい Negeri った abadi, 単 negeri 語が terlantar, 出 dan てきた。 koleksi pribadi Guardian of Ya, Recollection. ブラックスワンは何かを隠しているようだ。オンパロス、謎の多いところね。オンパロスに行くのか。そうよ。でもどこぞのおバカさんたちみたいにじゃーんヘルタの魔境を使えば家にいながら私のアストラルデータを銀河のあらゆる場所に投影できるの。ま、その場所がスターピース通信のサービス圏内である必要がある。なるほどインドア派なんですね。あの聖域はカンパニーのネットワークが届かないけど列車を基地局として使えるはずよ。そしたら後のことは任せて。 Well memberikan koordinat Astral Express pada The Herta. よし、準備完了。鏡たち出番よ。 Oke guys, di sini si Herta akan coba untuk memasuki Ampores melalui entitas Dataro. Tapi itu akan gua upload di video gua berikutnya guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video gua. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gua ya guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hoyot gua dengan ID Ozi9. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gua berikutnya. Sampai jumpa lagi.